саламатсыздар ма көрермендер, осы видео лайк басып подписаться басуды сұраймын. Күшті е, негізінен YouTube-та мен біреуде көріп қалған болса инструкция түсіріп, мен мына банктер қазір банктер мына скрин рекордермен түсірмейді, сүргізбейді запись экранымен, сондықтан амал жоқ жаңа телефон алып осындай жайлап бюджет бойынша осы YouTube-қа ақша бөліп жатырмын. Өзімше негізі YouTube-қа баяғыдан ақша бөлемін ғой, көптеген штативтер алдым, көптеген нәрсе алдым деген сияқты, оның бәрін жоғалттық па беріп қойдық па білмеймін. Сәл мынау дейтін енді астында тұрады бұл, қанша қалдымды өзім білмеймін. Бір бірінші рет ашып жатырмын так видеоға арнап. Так міне әдемі екен сырты, маған ұнады ма. Так в общем видео былай тұрады да, мен осы телефонмен бірдеме шұқып жатамын ғой бағанағыдай. Осындай банк, например, банк центр кредитте мысалы перевод жасау үшін дегенде осындай специально мына жер чуть чуть бірдеме екен, көрініп тұр ма екен, чуть көрініп тұр екен, бірақ мен шиырып әдейі жүре қойып едім. Алыста әдемі екен, но есік алдын қоятын сияқты иә, че мына жер че то мен сапалы болғанын қалып отырмын одан сайын. Так қазір дәл ұшын осы штативтімен таныстырған болатынмын. Иә, құрсын алған заттардың бәрін саламыз ютубқа, олсыз болмайды. Құрсын мынаны өмірімде бірінші рет алып тұрмын, мен мойындайын. Штативті 1040-ын алған болармын может, бірақ вообще ютубқа былай мен сразу бірінші рет айтайын деп жатырмын. Енді ютубқа бұйырса мен 90%-ке кетейін деп жатырмын ютубтан. Иә, мен ең сүйікті көрермендерім осы обязательно сұрақ қойып қалады бар ғой, неге деп. Неге дегенде мен бөлек видео шығарамын оған арнап, қазір мен оның ештемесін айтпай ақ қояйын. Бір не үшін бұл сөз әңгіме шығып қалды, мен ютубқа арнап көп ақша бөлуге нетемін деп айтқым келіп отыр, бірақ не жоқ. Бүйтіп түсіреміз мін штатив короче осылай болып көрінеді. Опа, кстати мен тексеріп көрейінші дәл қазір видеоға. Достар штативіме қателесіп кеттім, болмайды, мына күші жетпейді. Білдім мен штативіме чуть чуть қателесіп, жоқ артық болмайды енді, алты мен оның ақшасын күйініш тұрған жоқпын мен просто. Опа, мына көрдіңіз ба, кетіп қала береді, кетіп бара жатыр. Опа, кетіп бара жатыр. Так, я походу что чуть-чуть ошибка шахты. Ох, ну, это же бой был, бой мы все равно. Так, достар, ладно, штатив, проблем не имеет. Проблем не имеет, просто не басма, он надо, ма, чуть-чуть на жир. А так что, оно просто, ну, селфи не его трогал, ай, бассейн, видите, зумнить. Алыну алын, по-моему, алын сияқты. Осы достар арты қандай екен? Алыстан қалай көрінеді, өшіп бүйтіп камера түсіру керек болып тұр ғой, ма біліп жүремін. Асылы осы видеоға лайк басуды сұраймын.